Bono parano development khlaiyani porjonto tini village committee nirbachon thangnai 2016 o wngmani tini o prai 1-1.5 bosor somoi sima par wngwi thangkha, tabuk phano nirbachon khailiya. Er mane o Kalabon ADC village agi je tongmani taibo kwlwgwi thangtwng, obo wngkha BJP ni naharmung. Haini bagwi chwng uansukani nangnai. Ei BJP ni somosto rokom chokranto, borokni je gunda bahini, bike bahini, borokni je gunda bai jonogon jodi ekotrito wngkha hwnkhe, thansa wngkha hwnkhe, borokni o bike bahini ni, bike ni chakano puncture khaiwi 130 foot kuchugo khitarnani 1 minute bo somoi nangya hai se. এই বাইক বাহিনীরা যদি মনে করে, ক্ষমতায় আছে বলে যদি তারা মনে করে এই আকাশ বাতাস সব আমাদের, তাহলে ভুল হবে, তাহলে ভুল হবে। যদি এই তিপ্রাসা তিপ্রা মথার যুবকদের অশান্তিতে কেউ থাকতে দেয়, তাহলে আমরাও কাউকে শান্তিতে থাকতে দেব না। তাদের রাতের ঘুম কেড়ে নেব আমরাও। Jodi kuno Tiprasarokno borok kuno bekti bishesh dol jodi santio tongya hwnkha hwnkhe chwngbo kebono muktwi kaham nariya. Aboni bagwi o Kalabonni simiya somogro rajyoni Tiprasa siklarok ready tongo hai se. Aboni bagwi chwng saimano chini o hani bagwi movement khlaini thangkha hwnkha hwnkhe, lorai khlaini thangkha hwnkha hwnkhe, chwng bibhinno tekto kosto manaino. Haiphano chwng nijini nokno yakarwi kunu jaga thangwi chwng santi maya. Haini bagwi jara tabuk kisa misa block ni BAC ni twinai facilities rok manwi auto rok mankhna o elaka rogo bo. Auto chalugwi, mane helicopter chalukma hai, aeroplane chalukmani hai, ha kaya rok wngwi mani, wnglai mani rok chwng nugwi tongo. Oborokno chwng lub ta nangdi hai se. Ei je BJP rok, tini o CPM, Congress, boda bipiyong miliwi Tiprasarno jebhabe soson khaikha, chini odhikarno jebhabe segwi nakha, eto bosorni itihasno record swbaiwi BJP sorkar 4, 4.5 bosorono somosto issueno tosnos khai rwkha ei BJP sorkar. Bai bai jodino wngkha hwnkha hwnkhe, Ek Tripura Shrestho Tripura jodino wngkha hwnkha hwnkhe, tini o ei Udaipur elaka o je municipality, hai khe bo chini yang je Melaghor municipality, batsorik budget bwswk, batsorik budget bwswk, yearly budget, ar somogro ADC elakani development ni bagwi yearly budget bwswk. Obo chwng poriskar mangnai, clear mangnai. Tini o chini dopharok hwnkha hwnkha hwnkhe, Tiprasarok hwnkha hwnkha hwnkhe, painai bongso, tai kubuni dopharok hwnkha hwnkhe, phalnai bongso. Protek department, protek business, joto jagano obo hai. Hwnkhe oboni bagwi chini borok khe tangwi Udaipuro thangwi business ma khaiya. Lake Chomoni o berman phalna thangkha hwnkha hwnkhe bujaknai. Oboni bumung de development. Oboni bumung de sabka sath sabka bikas. Oboni bumung de Ek Tripura Shrestho Tripura. Oborok omo hai khe satokjakmani yoknani bagwino Greater Tipraland. Oboni ekmatro medicine alada rajyo. Oboni kuno tai kuno bikolpo kwrwi. Nwng gari phalkha hwnkha hwnkhe, ang bo gari phalnai. Nwng TSR, tau Tripura State Rifles, Tripura Police, Greater Tipraland Police, Greater Tipraland ni Rifles wngnai hai se. Aboni bagwi chwng bwskango swmai tangwi deeply ekdom kha rwui chwng samung ma khailainai. Aboni bagwi tai bara kok saliya, phainai salogo taibo kaham khe kok salainai. Jehetu chini oro nograi rok phaijak, chini sir song rok phaijak. Haini bagwi phainai village committee nirbachon ni simino, nirbachon jodi wngkha hwnkhe village committee nirbachon ni simino chwng proman ma phunuknai, Tiprasa rok tabukbo kubui kubui no kwthang tongkho, o hano narwknani bagwi chwng jotono ready wngnai ebong ready tongkho hwnwi agami 23 nirbachono chwng itihas swiya, itihas swnamlainai hwnwi kobogwino ani o kok kisa sama narwkma thaka. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai tei khulumkha. Belai kheno hambai, Donpurni phai sokpaijak Tipra Mothani warriors.